បាទសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទស្វាគមន៍មកកាន់ Channel កូនខ្មែរតិចបាទសង្ឃឹមតាមពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់គ្នាសុខសប្បាយផងដែរថ្ងៃនេះបាទយើងបែកគ្នាប្រហែលជាមួយខែកន្លះបាទអត់បានធ្វើវីដេអូទេដោយសារតែរវល់សូមអធិស្ឋានផងដែរសម្រាប់បងប្អូនដែលកត់បានខមមិនកាក្រមវីដេអូរបស់ខ្ញុំហើយខ្ញុំអត់បានឆ្លើយតបបានតាន់ពេលបាទប៉ុន្តែខ្ញុំនឹងឆ្លៀតពេលឆ្លើយតបផងដែរនៅពេលដែលខ្ញុំទៅណែពីការងារអូខេហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងលើកយកចំណុចមួយចំនួនយកមកនិយាយនៅក្នុងវីដេអូជួបគ្នានៅថ្ងៃនេះផងដែរហើយចំណុចនីមួយៗគឺខ្ញុំចង់និយាយអំពីតទៅនឹងរបៀបនៃការមើលវីដេអូយើងឡើងរ៉េងហើយនៅហើយយើង keyword របស់យើងដាក់ហ្នឹងតើរ៉េងបានលំដាប់ទីប្រមាណទី1ទី2ទី3ហើយយើងត្រូវមើលយ៉ាងម៉េចហើយទី2គឺខ្ញុំចង់និយាយអំពីរបៀបនៃការប្រើប្រាស់ flash ចូលដកចូលកុំព្យូទ័របាទដើម្បីហើយបន្ទាប់មកគឺយើងធ្វើការដកយ៉ាងម៉េចដើម្បីកុំឲ្យវាឆ្លងមេរោគចូលកុំព្យូទ័ររបស់យើងដើម្បីកុំឲ្យមានរោគវាបំផ្លាញទិន្នន័យក៏ដូចជា data ផ្សេងៗនិងបំផ្លាញ drive របស់យើងផងដែរបាទចំពោះការដក flash នោះគឺមានវិធីដែរសម្រាប់បងប្អូនឯកតអត់ដឹងណាសម្រាប់បងប្អូនដឹងគឺគាត់ដឹងហើយណាគាត់កាត់មិនអីទេអរគុណខ្ញុំនិយាយចំណុចប៉ុណ្ណឹងឥឡូវខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនពីរបៀបនៃការមើល channel keyword យើងយ៉ាងម៉េចដើម្បីឲ្យដឹងថាវីដេអូរបស់យើងឡើងរ៉េងបាទសូមបញ្ជាក់ថាថ្ងៃនេះខ្ញុំបើក YouTube ឡើងបាទ YouTube Thursday ឲ្យ request for review 2 3 4 video ឯណោះដល់ចិត្ត chill អញ្ចឹងខ្ញុំធ្វើការបើក YouTube របស់ខ្ញុំតែម្ដងហើយយើងនឹងចូលដើម្បីយើងមើលវីដេអូយើងឡើងរ៉េងបានហើយយើងអាចធ្វើការ tag add ជាមួយនឹង TubeBuddy ឬក៏ VidIQ ឬគេហៅថា VidQ ស្អីគេហ្នឹងបាទយើងអាចមើលរ៉េងដល់ keyword យើងឡើងរ៉េងប៉ុណ្ណាអញ្ចឹងយើងអាច tag add ជាមួយនឹង TubeBuddy នេះមួយបាទគឺវាល្អដែរសម្រាប់អ្នក YouTuber យើងណានេះ TubeBuddy នេះ TubeBuddy TubeBuddy នេះបាទយើងយក TubeBuddy Channel Manager Grow your channel for free យើងអាចយកហ្នឹងហើយយើង add on ទៅលើកម្មវិធី Chrome ក៏ដូចជាកម្មវិធី browser ណាមួយដែលបងប្អូនបាន add on ណាណាហើយវិធី add on มันពិបាកអីហើយនេះខ្ញុំបាន add on ហើយអញ្ចឹងខ្ញុំអត់ត្រូវការ add on ទៀតទេអញ្ចឹងខ្ញុំចូលទៅកាន់ channel របស់ខ្ញុំតែម្ដងដើម្បីមើលវីដេអូរបស់ខ្ញុំហើយខ្ញុំនឹងចូលទៅកាន់ video manager channel ខ្ញុំមានបញ្ហាបន្តិចតួចដែរឆ្ងល់វាធ្វើស៊ីរហូតបានមើល request for review 2-3អញ្ចឹងដើម្បីឲ្យចង់បង្ហាញពី keyword បាទយើងអាចមើលមិនដើម្បីដឹងថា keyword យើងដាក់ទៅវាឡើងរ៉េងហើយជាវីដេអូយើងឡើងរ៉េងសម្រាប់បងប្អូនចង់ដឹងហើយសូមបញ្ជាក់ថាវីដេអូនីមួយៗគឺយើងអាចធ្វើការជ្រើសរើស keyword ដែលល្អដែរມັນមានឡើងរ៉េងណាអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ជាក់ស្ដែងខ្ញុំធ្វើការ view ជាមួយនឹងគណនីជាមួយនឹងការបង្កើតភាសានេះតែម្ដងហើយសូមអរគុណសម្រាប់បងប្អូនដែលបានចុះបង្កើតគណនីភាសានេះដែលបានចុះឈ្មោះនៅលើ link referral របស់ខ្ញុំណាសូមអរគុណផងដែរអញ្ចឹងខ្ញុំធ្វើការបង្ហាញតែម្ដងទៅមើលថាតើវីដេអូខ្ញុំហ្នឹង keyword ហ្នឹងតើវាឡើងរ៉េងប្រមាណវាអត់សូវឡើងដែរយើងដាក់បានវាប្រមាណដែរបាទអញ្ចឹងនេះដើម្បីយើងបង្ហាញថាវាឡើងរ៉េងឡើងរ៉េងគឺយើងអាចមើលបានបាទ keyword នីមួយៗគឺវាឡើងរ៉េងលំដាប់របស់ខ្ញុំនេះគឺខ្ញុំដាក់ keyword ល្អដែរវានៅតែឡើងរ៉េងខ្សោយដែរពេលនេះវាឲ្យឡើងរ៉េងលំដាប់ទី16អានេះលំដាប់ទី2នេះលំដាប់ទី2 how to create pioneer អីគេនេះហើយលំដាប់ទី2នេះគឺបើគេ search ទៅគឺយើងនៅក្នុងជួទី21អញ្ចឹងចង់ដឹងថាលំដាប់ទី2អាចយើងអាចធ្វើបើក YouTube មកយើងអាចបើក YouTube ហើយយើងធ្វើការ search វាយើង search តែមក keyword មួយណាដែលលំដាប់ទី2 keyword ដែលយើងបានដាក់ណាអញ្ចឹង how to create pioneerមក how to create pioneer អញ្ចឹងខ្ញុំដាក់មើល how to create pioneer account ខ្មែរចាំមើលតើវីដេអូហ្នឹងវានៅរ៉េងទីប្រមាណអញ្ចឹង
keyword đặc trưng đã how to create pin account khmer nắng cứ viết nó chu tí pì nè vì muốn like cho bạn bằng hai pì được biết được cả rang video à lâu nấy video chấm đi chập đang là rang ấy viết là đập nạ lịch pì ấy thì chia viết đang ai là đang lịch mùi đáy và sân chế ban thì dù cho là tệ nè nè hay mùi tiết cứ chấm ai đã mùi tiết cứ dương ai từ mở bán thả mùi na tiết đã viết nó đập lịch pì how to create pin account how to create pin account how to create pin account nè pin account how to create pin account okay how to create pin account nó cứ chỉ keyword mới đây là o hay là cái para tu trang grate tu trang phổ lốc là cái đặt đại vận tải để lái cứ nhom viên nó không làm đập lịch pi đại nó làm đập lịch pi mình thắc nhom ảnh cũng bị chơi trên này chỉ mùi nè ở trên này thùng thùng là tệ tệ bán hay bật sân nhom đặt tập pay nè tập pay nè tập mùi pay nè anh chăng viên nó lấy tí đập mùi mới nhé oh vì mà nó lịch pi nè còn ba đấy cần đặt pay nè hiểu không vì nó làm đặt lại lịch pi này ok còn ba đấy chăng năng ấy chẳng chăm chăm chạy vòng ôn học nên là phải thua video thật đã keyword nào là all all máu hay dương là bài viết lang rang chẳng dương dương ai thua mới tiết cứ video mới tiết cứ chăm ai viết lang rang lập đạp nạ lịch mối cứ chia video đài mới nick cứ video how to video trong ban bị ví dụ tít đài đấy vì phụ video lại nạ phần hiền chẳng ban mà hỏi bị bèo hỏi nè yang chan ni kêu cho video ni vi rang đai ta rang lực nạ search keyword tí na chăng vi keyword ta bằng ni rang nâng ai đập đạp nạ lịch pi ồ sao mình rang đai ni đã thâu à lại na dương mình sao mình kêu search mới mới ở mình lau sinh nhà ni hè chăng mà dương tia ho how to ấy how to add channel keyword đã channel keyword không ai chứ mà chia video chẳng biết nó là rang lơ kia thôi nhé chẳng bao giờ đã channel keyword ló còn nó lơ channel keyword ló có việc ai nhưng video vẫn là rang này how to add keyword lúc channel cho với nó làm đọc thì pd bay đại thì buồn này nà ní cứ chia vài được trăm trong là hai bị mơ video vẫn là rang bà dương mơ video dương lang rang cứ dương mơ bạn nắng cứ dương pra cam thì thu bạn đi thả video dương lang rang ban tuần nè hai cái keyword mới nát đại vì lang rang clang những kề chẳng chẳng dương ai mơ tam năng máu hay đội chi facebook này đấy video facebook này anh ấy bấm mũi pon chẳng vì keyword đại lang rang cái cứ keyword là bị được lôi keyword thì xem thì admin lang rang thế và dương trọng đăng video dương lang rang hay keyword lang rang thì mắt dương ảnh mơ tan đồng bàn hay à xong một chạm mùi tiết đấy bà cứ bóng ôn để cọt bàn cái này là con account pioneer và xong một chạm tha ở bóng ôn ai thì mẹ bóng ôn này bà cọt hay ở rong trang pi khai rồi bay khai chẳng á toàn đăng thả về cả đăng nhà mà nó rư có mà đăng thả bên nào về cái call mà dương bà chấm phút price này khai dương chấm được nhiều vàng bóp ôn ai ở thuộc ca top price này to tay mà đón bà dương dùa tạ chỉ nhận tầm bàn phải dương coi phía dương thuộc ca bằng cơ thì cái này pay này hay kia pro đang áo ấy và hai chiếc cầm lòng pay một khai dương dữ một khai là chắc dương dữ dương ai tu thu nom nó không nông price này bà dương nó nông pay nắng bà dương cứ dương su kê tay mà đón tha ok check mới chung mua đi hay xây tham đi để dương bạn đã tới hay ok check mơ hay dương ai thôi cặp đòn sự cố là bê class tóc bao giờ anh vậy thay chậm dương chui phát đòn sự cố khác thì ạ thôi ở dương này hình chân ở chùm phu mùi tiết bật sân chỉ dương ai để thuộc ca call tơ của bán chùm phu ca call cứ dương ai call tập can lịch delivery cái tên là đòn xem đường oi nó lơ kinh chọn ở nó lơ video này tên mà đón thì mẹ bóng ô này trong bàn lê price này nè delivery nó nghe ok trong lòng đó chuẩn hay bà sân chỉ bóng ôn ở năng ấy chúng nói mẹ bằng năng bà sân chỉ bàn tế cứ ở những ai tộc to tên mặt đó vì phụ đôi chữ ở mình khơi cao bằng hàng chỉ mỗi nâng nhà xa mò ấy phòng bằng tay mà dương ở
thì họ sẽ mẹ bằng phụ bạn cát bạn ấy nhẹ bàn mà cợt hai bạn bạn cát bạn ấy nó dừng ai cho cả khoai kê ở từ tu nó cát mày bán nữa là ngày dừng ai khoai bàn thì khoai bàn bà cứ chúng ta chẳng khỏi được chăm chăm ngày hai mươi tiết nó cứ can thì cả prapra là nó chỉ muốn cho công chúng tôi làm bài kiểm oi vì lo mê rốt nó về dừng bạn prapra mê rốt dừng trâu cả đỏ về chỉnh chẳng dừng cho cả đỏ là cho tụ không công chúng tôi tại mà đó đó tạo nó viên đường lâu chim kèm em đi hay tia hoa thai dương đọt cho hai nó dương thầu ca dương thầu ca đọt về trên bên cứ dương còn thua ca đọt viên đời right tay mà đó về dương copy có đôi chia mình cho tình này chúng sẽ cho được càng phải dương dương cũng đọt về đời right đọt plem plem tay mà đó vì ai thua chlo mới rốt rồi có hello về xem xem chẳng nằm bài dương đọt bàn thì chúng phụ computer và windows dương ai chạy nơi tin này hay dương dụ dụ sinh nhà phải này chạy lưu ví hay dương chạy từ lưu biệt tha eject mass storage device tạo máu dương chạy lưu với bên lưng xe hoài vì thay nếp xe to remove hardware chẳng mê thay dương ở dương đọt dương chạy bẹp đang nằm bay ở remove computer dương năng viên miễn sản phẩm mà lại cho mê rộng bàn chẳng á năng này ní cứ chia chúng ta trong coi bậc nhóm trong hàng hay chụp bóng ô này miễn cá sản xong chỉ ra được trong for payout thamai the Facebook update đó và xung rong chăm test nào video cõi cõi tiết xong chí ai tên này chăm đồng thời chún nâng hay trong video thông ngay nếch chăm xung chọc trâm tay phần đắng rồi xa thì revolt man thua video tế xung tâm bóng ổn đường ổn này để bộ cầu rồi ạ chi việc cam online cứ chụp chạy đường ổn này vòng này và nập bên này cũng có mẹ tích xung mà con xung chụp liệt liệt